ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana piti ʻāpī nō teie hepetoma, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa tā tātou. Rauti faʻahouhia mai i tō ʻoutou mau tāvini i roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau, te miniti o te parau mau. Mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini, māua ia ʻo Tau teie e tāvini nei, ʻaore rā teie rauti nei ia tātou i te roaraʻa o teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua e tē ʻī nei ā tō māua ʻāʻau i tō tātou ʻoaʻoa i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie taime ʻāʻē mau ā, faʻataʻahia nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi parau maitaʻi nō tātou i roto i te parau a tō tātou Atua. Nō reira te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻoutou te vāhi, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, ʻaore rā ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i tā tātou faʻanahoraʻa te tahua natirara, te Facebook, te YouTube. Terā mai tō māua tāpaʻo aroha ia tātou, e fāriʻi mai ā tō māua tāpaʻo aroha ia tātou, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā te mau vāhi atoʻa ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie hōʻē hora nā tātou. Nō reira, eʻita tātou e haʻamaoro, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei taime, terā rā tē hinaʻaro nei māua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, nō te mea hoʻi teie faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa matara tā tātou, nehenehe tātou e pāpaʻi mai i te tahi mau manaʻo, ʻaore rā mau uiraʻa o tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui roa raʻa mai i roto i tā tātou tumu parau nō teie taime nei. ʻAore rā nehenehe atoʻa ʻoutou e niuniu mai, niʻa i tā tātou nūmera mātau maitaʻihia tātou i teie nei, nūmera 40 45 59 60, fāriʻi atoʻahia te reira mau niuniu tā tātou. Terā ia mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi faʻahou mai ā tō māua tāpaʻo aroha ia tātou i teie avatea, tā tātou ia hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui i haʻamāuruuru i te Atua, ʻoia hoʻi te Atua te tumu o tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Māuruuru atoʻa i te Atua, nō te mea ʻo ia tei niniʻi mai i te mau maitaʻi mātāmua nō tātou i te ʻōmuaraʻa mai o teie nei mahana, tae mai i teie hora, te aho tā tātou e huti noa nei, e te tino maitaʻi tā tātou e fānaʻo noa nei, tā tātou ia hinaʻaro nei, e te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe ia rātou i roto i tā tātou mau fare maʻi atoʻa, tō Tahiti nei, tō Moʻorea, tō te mau motu atoʻa e ātea ʻē i Tahiti nei, fāriʻi mai ā tō mātou tāpaʻo aroha, rātou atoʻa i roto i tā tātou mau fare tāpeʻaraʻa, tō Papeari, tō ʻō nei, Papeʻete nei, terā mai ā tō māua tāpaʻo aroha ia tātou i teie hora. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻōmuaraʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei taime, faʻahaʻehaʻa faʻahou ā tātou i tō tātou ʻāʻau, e ani tātou i te Atua, te mana o te Vārua Maitaʻi e pārahi mai, nāna e arataʻi, nāna e haʻapiʻi ia tātou, i roto i te parau maitaʻi nō tātou i teie taime. Nō reira, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, faʻahaʻehaʻa noa mai tātou i tō tātou mau ʻāʻau, pure ʻāmui anaʻe tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa e te māuruuru nō te mea hoʻi ē ʻua nehenehe ʻoe, te Atua, e faʻatupu teie fārereiraʻa nō tātou, nā roto i teie rāveʻa haʻapūrororaʻa, rautihia mai i teie nei pū haʻapūrororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa te miniti o te parau mau, e te tahi ā manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi mai ia mātou e tō mātou Fatu. Māua e tō ʻoe nau tāvini, tāʻu e vaiiho nei, tā ʻoe māʻiti, rautiraʻa ia i teie faʻanahoraʻa nā tātou, hinaʻaro nei ā māua e te Atua e faʻahaʻehaʻa ia māua i mua i tō ʻoe maitaʻi rahi, i mua i tō ʻoe moʻaraʻa i te ʻiteraʻa ē, tē vai ra te ʻōtiʻa i roto ia mātou, te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, i roto i te paʻari rahi o tā ʻoe parau, e tē hinaʻaro nei mātou i te Atua e faʻaʻī, tāmāhia mātou i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻōna e tō mātou ʻorometua haʻapiʻi ia mātou i te parau mau nā ʻoe ra e tō mātou Fatu. Terā mai te Atua tā mātou tāparauraʻa ia ʻoe i teie hora, fāriʻi mai ia mātou i roto i te maitaʻi rahi nō ʻoe, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, e nehenehe tātou e hiʻo mai tā tātou ʻīrava mātāmua e ʻiritiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei taime, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i te tahi ʻīrava tā tātou i rave mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 8, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua faʻaʻoto ihora te maha o te merahi i tāna ra. Nō te mea, tei roto tātou i te parau nō nā pū e hitu. E i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau o te maha o te pū tei faʻaotihia i te mau merahi. E tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tāʻiri ihora te toru o te tuhaʻa o te mahana, e te toru o te tuhaʻa o te marama, e te toru o te tuhaʻa o te fetiʻa, pōiri ihora te toru o te tuhaʻa ia rātou ra, ʻaita rā te toru o te tuhaʻa o te māramarama o te ao nei i te ʻanaʻana mai i tō te pō atoʻa ra. Nō te mea ʻua hiʻo mai tātou i te manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, tē parau ra tātou ē, i au te arataʻiraʻa o te parau a te Atua, te māramarama, ʻaore rā te ao, ʻo tē faʻaauhia te parau nō Ietu Metia, tei haere mai i roto i te parau o tō tātou ao. E tē ʻite ra ia tātou i te maitaʻi rahi i roto i teie parau nā tātou. E ʻua ʻite atoʻa mai tātou i te parau o te mau hāmani-ʻino-raʻa o tei tupu nei i roto i te tau, te anotau pōiri. Tā te manaʻo e parau ra te Moyen Âge, e ʻua ʻite tātou i te mau hāmani-ʻino-raʻa, te toparaʻa te taʻata i roto i te taiva, te taiva rahi i muri mai i te faʻaʻotoraʻahia te pū nūmera 3, ʻua ʻite tātou ē, teie ia fetiʻa o tē maʻiri mai mei niʻa mai i te raʻi, e te reira fetiʻa rā, faʻahōhoʻa ia te reira fetiʻa te parau ia nō Rutifera, Rutifera tē ʻōrure i te hau o te Atua, i roto i te pātireia o te Atua, ʻApotarupo i te pene 12, i roto i terā ʻaroraʻa, i roto ia Mihaera, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, e tae noa atu ia Rutifera, e tāna mau merahi, e tē parau ra te Pīpīria ē, hōʻē niʻa hoʻi te toru o te mau merahi o tei tītirihia mai i roto i te parau o tō tātou nei ao, e tē haʻapāpū ra te ʻEvaneria a Ruta, tē ʻite ra Ietu i te parau nō terā Tātane, nō terā Rutifera o tei tītirihia mai i roto i te parau o tō tātou nei ao, e te reira te mea aha te ʻohipa o tāna i faʻatupu, ʻoia hoʻi te ruri-ʻē-raʻa ia te parau a te Atua, te tauiraʻa ia te parau a te Atua, te faʻahuru-ʻē-raʻa ia te parau a te Atua. E i roto i te reira manaʻo, ʻua ʻitehia te parau o te taivaraʻa, te taiva-rahi-raʻa o te nūnaʻa o te Atua i terā tau o ʻĪteraʻera, te mau ʻāti Iuta, tae noa atu i te mau ʻāpōtetero, tātou i teie mahana, te taivaraʻa i roto i te parau a te Atua, e ʻua hiʻo mai ia tātou i te parau nō terā māramarama tei haere roa mai, e taua māramarama ra ʻo Ietu Metia, e ʻua hōpoi mai ʻōna i te parau, ʻia nehenehe te taʻata ʻia inu, nō te mea te reira te pape i haʻamaramarahia, haʻamaramarahia e te ʻenemi, nō te mea ʻua haere mai ʻōna e faʻatae roa i te parau a te Atua, ʻua haere mai ʻōna e faʻainu te taʻata i te uaina, i tōna rā riri, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua topa teie nei ao i roto i te hōʻē taiva rahi. E teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tāmau ā tātou i roto i te reira manaʻo, eʻita rā tātou e hoʻi mai i roto i te maha o te pū o tei faʻaʻotohia i te merahi, e hiʻo mai ia tātou i roto i te pene 9, te pene 9, te ʻīrava mātāmua roa o tā tātou taiʻoraʻa nō teie taime, tei roto ia i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, faʻaʻoto ihora te pae o te merahi i tāna ra pū. ʻIte atu ra vau i te hōʻē fetiʻa nō niʻa mai i te raʻi, i te maʻiriraʻa i niʻa i te fenua nei. Terā, tē faʻahaʻamanaʻo ra ia teie ʻīrava ia tātou, tē hiʻo i te pae o te pū tei faʻaʻotohia, teie fetiʻa. E tē parau ra tātou, teie fetiʻa, tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 10, te toru ia o te pū i faʻaʻotohia i teie merahi. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te taime ʻa faʻaʻoto ai te merahi i te toru o tāna pū, terā ia fetiʻa, terā ia fetiʻa o tē maʻiri mai, ʻia au tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 1 i te pene 9 nō te ʻApotarupo, te haʻapāpū faʻahou ra, ʻaore rā, te faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra te ʻīrava ia tātou ē, teie fetiʻa, e teie fetiʻa o tē maʻiri mai mei niʻa mai i te raʻi, ʻoia hoʻi te parau ia o te ʻino, te parau ia o Tātane, ʻo te parau ia nō Rutifera. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo mātāmua nō tātou, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei taime, te pae ia o te pū tei faʻaʻotohia i teie merahi, e tē faʻahitihia ra te parau, nō teie nei fetiʻa o tē maʻiri mai mei niʻa mai i te raʻi, tā tātou i haʻapāpū maitaʻi ra ē, teie ia teni ʻo Rutifera, teie ia haere mai i ʻaro i te Atua, ʻaro te pupu taʻata o te Atua, i roto i tāna ra, i roto i tōna riri rahi. Nō te mea tē ʻite ra tātou ē, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 17, riri roa aʻera te teni i teie nei vahine, haere atu ra e tamaʻi tuaʻa ia teie nei vahine. E tē taʻa ra ia tātou ē, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, muri mai tō te Atua poieteraʻa i te mau maitaʻi atoʻa, ʻoia hoʻi te taʻata hopeʻa tā tōna rima i hāmani, e ʻua haʻamaitaʻi ihora te Atua i te hitu o te mahana, faʻaea ihora i tāna ʻohipa, haʻamoʻa roa atu ra te reira mahana. ʻAita atoʻa i maoro roa, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, haere mai nei te reira ʻōfī, e faʻahema i nā taʻata e piti tā te Atua i poiete, nā roto atu ia Eva. E tē ʻite ra tātou ē, ʻua topa teie nei ao i roto i te hara, e tē ʻite ra ia tātou ē te reira fifi, tae mai i teie mahana, tei roto tātou i te parau nō te ʻārepurepuraʻa o te oraraʻa o te taʻata, te ʻohipa tei faʻatupuhia i te ʻenemi. E ʻaita noa ʻoia i haere noa mai, nā hea parau i faʻaturori, i turori i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē ʻite ra rā tātou ē, ʻua haere atoʻa mai ʻōna e ʻaro i te Atua, mea nā hea rā tāna ʻaroraʻa i teie mahana, e ʻere ia nā roto i te hāmani ʻino faʻahouraʻa i te mau taʻata, e tē parau ra tātou, ʻia au te arataʻiraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, haere mai ʻoia e turu i tā te Pīpīria i faʻahiti ra ia tātou, i roto i te tau tā te Pīpīria e parau ra mai te matahiti 538, mōti atu i te matahiti 1798, e terā ia tau pōiri, terā ia parau ē, hōʻē tau, nā tau, e nā tau vehaʻa, hāmani ʻino rahi e te pupu taʻata o te Atua i roto i tōna māuiui rahi, ʻua topa teie nei ao i roto i te taivaraʻa, te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, e te haʻapāpū faʻahou ra e tā tātou ʻīrava ia tātou i teie avatea ē, ʻua ʻite faʻahouhia te parau nō teie nei teni. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Tenete, faʻaea noa tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 9, muri mai tātou haere mai i roto i te Tenete, ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 1, tā tātou ia i taiʻo iho nei, teie ia fetiʻa o tē maʻiri mai i niʻa i tō tātou fenua, e tē nā ʻō ra te pūʻoiraʻa o te ʻīrava 1, e roʻohia mai te tāviri o te ʻatuto ra iāna ra. ʻUa ʻiriti aʻera ʻoia i te ʻūputa o taua ʻatuto ra, ʻua peʻe aʻera te auauahi i niʻa nō roto i taua ʻāpoʻo ra, mai te auauahi o te hōʻē umu rahi ra, pōiri atu ra te mahana e te reva i taua auauahi o taua ʻāpoʻo ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, e hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau taʻo parau, tā tātou te riro i te tuatāpapa, nō te tātararaʻa i te auraʻa mau o tā tātou tumu parau i teie taime. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻatuto. E, i te reira manaʻo, e hoʻi roa tātou i roto i te parau nō te poieteraʻa. I roto i te Tenete i te pene 1, Tenete i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. Hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, terā parau hāmani. Terā taʻo parau hāmani, nā roto i te reo Hepera, te auraʻa o terā taʻo parau, terā ia parau ē bara. Tōna auraʻa mai roto mai te ao ra, hāmani mai nei te Atua i te tahi ʻohipa. Tātou ʻia hāmani tātou i te tahi ʻohipa te taʻata, e au ia te tahi mau materia, nō te hāmaniraʻa ia te tahi ʻohipa. Te Atua, mai roto mai tāna parau, riro mai nei tō tātou ao, e ao. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, terā ia parau ē, terā taʻo haʻa, le verbe bara, hein? ʻOia hoʻi terā taʻo haʻa, ʻia faʻaʻohipahia te parau nō te poieteraʻa a te Atua, eʻita te reira taʻo haʻa, terā ia tā tātou e parau ra te verbe, e nehenehe e faʻaʻohipahia i roto i te faʻanahoraʻa a te taʻata, nō te Atua noa te reira parau. Nō reira vau e haʻapāpū ai ia tātou, mai roto mai te ao ra, hāmanihia mai ai tō tātou ao, mai roto mai te parau, poietehia mai ai tātou. Tē ʻite ra ia tātou i te mana hope o teie Atua, haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e ʻere tātou nō roto mai te tahi paʻaʻinaraʻa, bing bong. E, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie mahana, e hiʻo mai tātou i terā taʻata, ʻo tei faʻatupu na i te reira haʻapiʻiraʻa, tei parauhia Charles Darwin, nō roto mai tātou i te ʻanimara, nō roto mai tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa o teie nei ao. Haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, nā te Atua tātou e hāmani, e te haʻapāpū ra te ʻīrava i muri mai ē, hāmani ihora te Atua i te taʻata, ʻia au i tō rātou huru, ʻia au i tō rātou hōhoʻa. Hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 2, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē vai ano noa ra te fenua ʻaore e faufaʻa, e tē pōiri hoʻi i niʻa iho i te riatai. E faʻaea tātou i tā tātou taiʻoraʻa i ʻō nei. Tē vai ra te tahi tumu parau, te tahi taʻo parau i ʻō nei, i roto i te Tenete i te pene 1 ʻīrava 2, e ʻere ia hōʻē ā taʻo, i faʻaʻohipahia i roto i te ʻApotarupo, i te pene 1, ʻīrava 2, te huru rā tā tātou tātararaʻa Pīpīria, tā tātou e parau ra ē, les diverses versions de la parole de Dieu. E i roto i te tahi mau tātararaʻa, version o te parau a te Atua, faʻaʻohipahia te taʻo parau i faʻaʻohipahia i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 2. Terā ia parau ē, abîme. Nā roto i te reo Tahiti, i roto i te pene 9, i te ʻīrava 2 o te ʻApotarupo, tē ʻitehia ra te reira parau, ʻoia hoʻi te ʻatuto, te ʻatuto, nē? Nō te mea ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te pene 1, te ʻīrava 2 o te Tenete, e ʻere ia te reira te tumu, ʻaore rā te taʻo parau i faʻaʻohipahia. Te taʻo parau i faʻaʻohipahia i ʻō nei, terā ia parau e pōiri hoʻi, pōiri. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ʻatuto, tei roto ia ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa o te pōiri taʻotaʻo. ʻAore rā, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te tahi tātararaʻa manaʻo, tātararaʻa taʻo parau, tā tātou e parau ra te dictionnaire, ā? E terā taʻo parau abîme, ʻia tātara-anaʻe-hia nā roto i te auraʻa o teie taʻo parau, nā roto i te reo popaʻā, terā ia parau ē, un gouffre très profond. Te tahi ia, e parau paʻi tātou ārea hohonu, ʻaore rā te tahi ia pōiri taʻotaʻo. Te auraʻa ia o terā parau, te ʻatuto, te pōiri taʻotaʻo, ʻaore rā te tahi ārea hohonu. E ʻite mai ia tātou i ʻō nei ē, te ʻatuto, e hōhoʻa terā nō te tahi, e parau paʻi tātou, nā ʻō paʻi tātou e parau chaos, te parau terā, te taʻo parau te chaos, nā roto i te tātara-anaʻe tātou i te auraʻa o terā parau chaos, terā ia parau e confusion, ʻoia hoʻi, te pāpū-ʻore-raʻa. E pāpū maitaʻi, mea tano maitaʻi teie taʻo parau ʻia faʻaʻohipahia i roto i tā tātou parau. Tōna auraʻa, ʻānoʻihia, confusion, māramarama ʻore. ʻAore rā, désordre, tōna auraʻa, te nahonaho-ʻore-raʻa o te hōʻē faʻanahoraʻa. Te mea ia mātāmua tā tātou i ʻite ra i teie mahana, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻApotarupo i te pene 9, te reira te manaʻo tā hinaʻaro ra nō tātou, ʻia māramarama tātou, e aha tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou, i roto i terā pōiri rahi, terā pōiri taʻotaʻo. Tē taiʻo faʻahou i tā tātou parau. ʻUa ʻiriti aʻera ʻoia i te ʻūputa o taua ʻatuto ra. ʻAtuto. Tātarahia atu ra te ʻūputa o te ʻatuto. E tē nā ʻō ra ē, ʻua peʻe aʻera i te auauahi i niʻa nō roto i taua ʻāpoʻo ra. Tāmata paʻi ia tātou i te māramarama, e tāmata paʻi tātou i te hiʻo ē, e aha paʻi te auraʻa o teie parau, tā te Atua e hinaʻaro ra i te haʻamāramarama mai ia tātou i teie hora. Nō te mea i muri mai i te reira parau, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa o tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite mai ia tātou. E aha te auraʻa o te reira parau? Tāʻu ia hinaʻaro ra, tā tātou ia hinaʻaro ra, nā roto i te arataʻiraʻa o te Vārua Maitaʻi, e tuatāpapa. Tuatāpapa mai tātou i te parau nā mua roa o te auahi mai roto mai i te ʻatuto. La fumée, une fumée, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te reira te taʻo tā tātou e tuatāpapa i teie hora. Teie nei, e aha te faʻaauraʻa nō te tahi auauahi? ʻIa ʻite-anaʻe-hia te auauahi, tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi vāhi, ʻua paʻapaʻa. Mea hau roa paʻi nāʻu terā parau e parauhia ra nā roto i te reo popaʻā ē, y a jamais de fumée sans feu. Mai te peu ʻitehia te auauahi, tē vai ra ia te auahi. E ʻere ānei, tōna auraʻa, tē vai ra ia te tahi ʻohipa o tei ʻite. ʻUa ʻitehia te auahi nō roto mai i te ʻatuto. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie auahi? Hinaʻaro roa vau e faʻahoʻi ia tātou i roto i te tahi parau, tā te Pīpīria i pāpaʻi, e ʻua tupu i roto i te tau ʻĪteraʻera. E hoʻi roa tātou i roto i te Tenete. Tenete i te pene 9, te Tenete i te pene 19, te hape ra te manaʻo, Tenete i te pene 19, ʻīrava 28. Nō vai te parau i ʻō nei? E ʻite tātou i ʻō nei te parau e pāpaʻihia ra i roto i te Tenete i te pene 19, te parau ia nō Totoma e ʻo Tomora. Tē taʻa ra ia tātou ē, haere mai nei te mau merahi e fārerei ia ʻAperahama. Nō te mea hoʻi ē, ʻua tono mai te Atua i teie mau merahi nō te haereraʻahia i Totoma e Tomora. E aha te ʻohipa i tupu i Totoma e Tomora? Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tupu te tahi taivaraʻa rahi i roto i teie nei nūnaʻa. E ʻua ʻite tātou ē, ʻaita te Atua i haere hape noa mai e fārerei ia ʻAperahama. Nō te mea tē vai ra te tahi tama, te tahi e parau paʻi tātou neveu, mea tamariʻi nā Aperahama, tei faʻaʻamuhia Aperahama, ʻo tei peʻe ia Aperahama i roto i te taime i piʻi ai te Atua ia Aperahama e faʻaruʻe i tōna vāhi, haere i te vāhi tā te Atua hinaʻaro ra, tā tātou e parau ra ʻo Tanaana. E te reira taime, ʻua peʻe mai ʻo Rota. E tē taʻa ra ia tātou ē, i te hōʻē taime o tō rāua oraraʻa, e au ia rāua ʻia faʻataʻa, nō te mea ʻua haʻamaitaʻi mai te Atua ia rāua e piti atoʻa. ʻUa rahi te ʻutuāfare, ʻua rahi te ʻanimara, eʻita rātou e nehenehe roa e ora ʻāmui faʻahou. E au ia rātou e haere te tahi i tōna, te tahi i tōna haereraʻa. Hōʻē ā rā fā, e ʻere ānei? E tē taʻa ra ia tātou ē, te vāhi faʻahiahia paʻi o Aperahama, i te parau mau paʻi. Tātou i teie mahana, mai te peu tē ora noa ra tō tātou mau metua, ʻo rātou noa ā te fatu o te faufaʻa, e ʻere ānei? ʻEita te tamariʻi e fatu i te faufaʻa, nā mua hoʻi te metua, i te taime ʻa pohe ai te metua, e reira te tamariʻi e fatu ai i te faufaʻa, e reira te tamariʻi e nehenehe e haere ʻite i te faufaʻa a te metua. ʻUa nei ʻaita, ʻua vaiiho te Atua ia Rota e māʻiti te vāhi o tāna i haere. E tē ʻite ra tātou ē, ʻaita Rota i haere i roto i te mētēpara. ʻUa haere Rota i roto i te tahi ʻoire, ʻia nehenehe tāna tāpihoʻoraʻa ʻia maitaʻi, e te ʻohipa ia tā Rota i rave. Haere atu ra Aperahama i roto i te mētēpara, e aha te ʻohipa ʻo tei ʻitehia? Haʻamaitaʻi noa te Atua ia Aperahama, e taʻa ra ia tātou ē, i roto i te mētēpara, ʻua faʻatupu te Atua i te mau rāʻau, ʻua faʻatupu te Atua i te ora, ʻua aupuru te Atua i te maitaʻi i roto i te nūnaʻa nō Aperahama, ʻaita te Atua e faʻaruʻe. E ʻāreʻa rā ʻo Rota, ʻua maitaʻi atoʻa Rota. Terā rā, i roto i te ʻoire, i roto i te ʻoire nō Totoma e ʻo Tomora, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua tupu te tahi hara rahi, te tāʻivaraʻa rahi. Hara, ʻaita te taʻata i tahuʻa faʻahou i te Atua. ʻUa tupu te mau faʻanahoraʻa haʻaʻiriʻiri roa i roto i te parau o te oraraʻa o te taʻata, i roto i te tau o Totoma e ʻo Tomora, ʻua ʻite tātou i te ʻaʻamu, te faʻaturiraʻa, te faʻaearaʻa e tāne e tāne, te pētea, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te ʻohipa atoʻa e ʻitehia i teie mahana, tāne, tāne, vahine, vahine, nāhea tātou i te parau i te reira hōhoʻa-ʻati-raʻa, e pētea, e ʻere ānei, te ʻohipa ïa ʻo tei tupu i roto i te tau o Totoma e ʻo Tomora. E te vāhi peʻapeʻa roa, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra i roto i te tahi mau pāpaʻiraʻa, i roto i te tahi mau tātararaʻa manaʻo, tē parauhia ra paʻi te parau nō teie taʻo, la zoologie. E aha te auraʻa o terā parau? Te faʻaearaʻa e te taʻata i te ʻanimara, te taʻotoraʻa e te taʻata i te ʻanimara, tē taʻa ra ia tātou mau taeaʻe mau tuahine, te ʻino paʻi e vai ra i roto i Totoma e Tomora. Teie mahana ʻaita atoʻa tātou i taʻa ʻē roa, te ʻohipa atoʻa e tupu ra i teie mahana. Haere atoʻa te taʻata i roto i te reira faʻanahoraʻa. E tē taʻa ra ia tātou ē, nō te mea hoʻi ʻua haere roa te ʻino o teie mau taʻata i mua i te Atua, hinaʻaro ai te Atua e nina haʻamou roa ia Totoma e ʻo Tomora. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 28, hiʻo tiʻa atu ra ʻoia i Totoma e ʻo Tomora, i taua fenua ātea atoʻa ra, e inaha, ʻite atu ra ʻoia i te au auahi o te fenua ra i te peʻeraʻa i niʻa mai te auahi ʻumu ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, ninahia e te parau ra ia tātou ē, te au auahi, tē vai ra ia te auahi. E? Tōna auraʻa ʻua ninahia, ʻua tūtuʻihia ʻo Totoma e ʻo Tomora, e ʻua ʻitehia te au auahi. E aha ia te faʻaauraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 2? E aha ia tōna faʻaauraʻa? Hōʻē atoʻa parau. ʻUa haere mai te parau nō te auahi mai roto mai te ʻatuto. ʻUa ʻitehia te au auahi. E te ʻatuto te vāhi pōiri terā. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te pōiri, ʻo te hara. Tōna auraʻa, tē ora nei te taʻata i roto i te taiva, tē ora nei te taʻata i roto i te hara, ʻua ātea roa te taʻata i te Atua, e nina te Atua i te reira mau taʻata. Te ʻohipa ïa ʻo tei tupu i roto ia Totoma e ʻo Tomora. E te mea ïa ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, tae mai i teie mahana, tē tupu ra te oraraʻa o Totoma e ʻo Tomora i teie mahana. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te parau nō Rota. Parau mau, faʻaorahia ʻo Rota, e teie ʻutuāfare tō Rota, nō te naunau rā hoʻi o te vahine a Rota, fāriu ʻē atu ra ʻōna i tōna aro i niʻa ia Totoma e ʻo Tomora, riro mai nei te vahine a Rota ei paumiti. ʻUa parau maitaʻi hoʻi te Atua ē, ʻeiaha e fāriu i muri, haere nei, haere roa i mua. ʻAita rā, ʻua hiʻo faʻahou, te vāhi peʻapeʻa ra, hinaʻaro ra e parau ia tātou. Muri mai te tau o Rota, parau mau ninahia ʻo Totoma e ʻo Tomora, muri mai te tau o Rota, e parau paʻi tātou i te parau, nāfea nā roto i te reo Tahiti, nā roto i te reo popaʻā, te inceste, eh? Te inceste, te faʻaearaʻa ia te mau tamariʻi i tō rātou mau metua. Te ʻohipa ïa ʻo tei tupu, tōna auraʻa, parau mau, ʻUa tātarahia mau tō Totoma ʻo Rota rāua e te mau tamariʻi mai roto mai ia Totoma ʻo Tomora, ʻāreʻa rā te oraraʻa tā rātou i ora i roto ia Totoma ʻo Tomora, ʻua tāvere-atoʻa-hia mai nā pīhaʻi iho. E te reira oraraʻa tae mai i teie mahana, mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, ʻaita tātou i taʻa ʻē roa i teie mahana, e te parau ra tā tātou ʻīrava, e te faʻaʻotoraʻa i te pae o te pū, ʻua ʻitehia te auauahi, ʻua nīnāhia te mau feiā ʻo tei ora na i roto i te hara. Taiʻo mai ā tātou i tā tātou ʻīrava, haere tātou i mua, hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9. ʻApotarupo i te pene 9, tā tātou ia taiʻoraʻa, ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 3. Faʻahope roa i tā tātou ʻīrava 2. ʻUa ʻiriti aʻera ʻoia i te ʻūputa o taua ʻatuto ra. ʻUa peʻe aʻera te auauahi i niʻa i roto i taua ʻāpoʻo ra, mai te auauahi o te hōʻē umu rahi ra. Pōiri atura te mahana e te reva i te auauahi o taua ʻāpoʻo ra. ʻUa haere mai ra te taʻata rite i niʻa iho i te fenua nei, nō roto i taua auahi ra, e mana tei hōroʻahia mai nō roto, mai te mana o te mau pata, te mau pata e te fenua. Alors, hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, e tē vai ra te tahi taʻo parau faʻahiahia roa i roto i teie ʻīrava nā tātou. E te reira manaʻo, e ʻite atoʻa tātou i roto i te mau Tāvana i te pene 7 ʻīrava 12, eʻita tātou e taiʻo, mai te peu tei mai tō ʻoutou, mau ʻīrava, mau ʻīrava faʻahoro anaʻe te reira. Faʻahoro i roto i te tururaʻa, ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 3. Tē vai ra te manaʻo i ʻō nei ē, taʻata rite. Te tahi taʻo parau taʻata rite, tā tātou i ʻite ra i teie mahana, te mau vīvī ia, les sauterelles, e vīvī tā tātou e parau nei, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, taʻata rite. Taʻata rite haʻapāpū faʻahou ia tātou ē, e vīvī ia. Tē ʻite parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē nā ʻō ra ē, ʻua haere mai ra te taʻata rite i niʻa iho i te fenua nei, nō roto i taua auahi ra. Tā tātou e tuatāpapa i teie nei, tē parau ra tātou i te auauahi, tē faʻahiti ra tātou i te parau te vīvī i teie mahana. Mai roto mai i te reira auauahi, te haereraʻa mai te vīvī. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira ʻanimara nō tātou i teie mahana? E aha paʻi te Atua e tuʻu mai ai i te reira hōhoʻa, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou? Mai te peu e taiʻo noa tātou i te ʻīrava mai terā, eʻita tātou e māramarama e aha te haʻapiʻiraʻa i muri. Nō te mea hoʻi, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi, hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Ietu, ʻaita nei e ʻere nō te faʻatiatiaraʻa iāna. ʻUa hōroʻahia terā ʻite, terā paʻari i roto iāna, nō te tātararaʻa i te parau tohu, nō te tātararaʻa i te tahi mau manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. E ʻere nō te faʻatiatiaraʻa, hinaʻaro ra rāua e parau ia tātou ē, māramarama rahi tā te Atua i hōroʻa i roto i te ʻĒtārētia. Nō te tātararaʻa ia tātou, terā e parau e faut décoder les codes. Tātararaʻa i te tahi mau taʻo parau, te tahi mau parau, eʻita tātou e nehenehe e māramarama. E aha ia huru hōhoʻa, te auahiahi, ʻua haere mai te vīvī mai roto mai i teie auahiahi. E aha tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou? ʻIa taiʻo na tātou i te ʻīrava mai terā, e ʻere te mea ʻōhie, eh? Nō reira, tē vai ra tā tātararaʻa symbolique, tē vai atoʻa ra tā tātararaʻa, moʻe roa hia atu ra iāʻu te tātararaʻa symbolique, voilà. Terā rā, e hiʻo mai tātou i ʻō nei, tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa, e tē vai atoʻa ra te tahi taʻo parau, tē moʻehia iāʻu i teie taime, tē hinaʻaro ra rāua e faʻaʻite ia tātou ē, e aha te auraʻa o teie parau, te taʻata rite, ʻoia hoʻi te vīvī, ʻo tē haere mai, mai roto mai i te fenua, nā roto i te auahiahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō teie nei, e parau paʻi tātou l'invasion des sauterelles, te pūrahuraʻa mai o te mau vīvī. ʻIa faʻahiti-anaʻe-hia te reira parau i roto i te parau tohu, e taipe terā nō te tahi ʻaroraʻa pūai, une attaque extrêmement musclée. Tōna auraʻa, e tupu ia te tahi tamaʻi, e tupu ia te tahi hāmani-ʻino-raʻa, e tupu te tahi taparahiraʻa taʻata. E tupu te tahi parau i roto i tā tātou ʻīrava. Tē faʻahiti roa ia tātou e ʻaruʻe ra te parau nō Totoma e ʻo Tomora. Nīnāhia e te Atua, nō te hara, terā auahiahi. E te parau nō te taʻata rite, te parau nō te vīvī, tē vai ra tāna tuhaʻa i roto i terā ʻaroraʻa. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau nō te vīvī, terā ia parau ē, c'est l'invasion des sauterelles, tōna auraʻa, te tahi ia hāmani-ʻino-raʻa, taparahiraʻa taʻata e au i te tupu. Teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tē ʻite ra tātou ē tāmāʻinoraʻahia te pupu taʻata o te Atua. Nā vai, nā teie hoʻi ia mau feiā ʻo tē ʻōrure i te Atua, les oppresseurs, e ʻo vai te reira taʻata, tā tātou e parau ra, i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, teie ia taraiti, terā ia mana, terā ia ʻētāretia nō roto mai te hau, l'église de l'État, ʻānoʻihia, compromis, mau haʻapiʻiraʻa hape, haere mai rātou e ʻaro i te pupu taʻata o te Atua. Nō vai rā teie pohe i ʻō nei, e parauhia ra i ʻō nei, i roto i tā tātou taiʻoraʻa? Nō te pupu taʻata o te Atua ānei? ʻAita tātou i ʻite, e vaiiho rā tātou nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou nō vai terā pohe. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou ē, te vivi, mai roto mai te ʻāpoʻo, nō roto mai te auahi, e tē parau ra tātou ē te vivi, terā ia hāmani-ʻino-raʻa, une attaque extrêmement musclée. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Torinetia, ʻia Torinetia, tā tātou ʻīrava. ʻĪrava, pātururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. I roto i te Paraleipomeno 2, hein, 2 Chroniques chapitre 7. Faʻaarahia mai ra tē vai ra te tahi niuniu nā tātou, tā tātou e fāriʻi nei te niuniu, alo, ʻia ora na. ʻAita, māuruuru nō terā manaʻo, mea nehenehe mai te ʻoe tātara nei, mea. ʻAe, tō taeaʻe, nehenehe ʻoe e tāpiti faʻahou mai te paraparau, ʻaita paʻi ʻoe e faʻaroʻo i te ʻōmuaraʻa, s'il te plaît, māuruuru maitaʻi. ʻAita, mea nehenehe roa paʻi ʻoe tātara nei mai Pīpīria. E haere mai roa ʻōna terā manaʻo tā ʻoe terā uiraʻa, nō te parau. Te faʻahiʻo noa roa tō hoʻo nō Mōte. Tāpeʻa mea ra ʻōna terā sauterelle i niʻa i ʻAifiti mā. Hiʻo na teie parau, c'est ʻaita hape, terā paʻi Apocalypse, chapitre 9, verset 3, ʻorometua. E ʻia Exode 10, 12, 15. Terā noa, ʻorometua, e haʻamaitaʻi atu ia ʻoe te ʻutuāfare. E, mā, nā ʻō paʻi tātou bonne fête turi paʻi ia. Ok, terā noa. Māuruuru maitaʻi, ʻua tano hoʻi te manaʻo teie taureʻareʻa i niuniu mai ia tātou. E, mau ʻīrava faʻahoro anaʻe terā, tāna e hōroʻa mai ra, e pāpū hoʻi, ʻua ʻite-atoʻa-hia te parau o te vivi i roto i te tau o Mōte, i roto ia nā pohe 10, les 10 plaies, e hinaʻaro ra vau e parau ia tātou, e mai te peu e tiʻahia te hinaʻaro o te Atua i teie matahiti i mua nei, e riro atoʻa tātou i te tuatāpapa i nā pohe 10, e riro. Terā rā, māuruuru maitaʻi taeaʻe, e ʻoe atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe i roto i teie mau ʻōroʻa tā tātou e fātata nei i te tomo. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, nā mua paʻi terā ʻaroraʻa, nā mua terā maniʻiraʻa toto e tupu ai. E aha te ʻohipa o tā te Atua e hinaʻaro ra i te taʻata, i tōna tau, e tātou i teie mahana? Te mea hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē terā ʻohipa o tē tupu i roto i te tau ʻĪteraʻera, e tupu atoʻa ʻōna i roto i te anotau hopeʻa. E ʻite faʻahouhia te reira huru oraraʻa, e tē parau ra vau ia tātou Totoma ʻo Tomora, tē ʻitehia ra i teie mahana i roto i te parau o te oraraʻa i teie mahana. Mea peʻapeʻa roa, terā rā, tē haʻapāpū mai ra te parau a te Atua ia tātou ē, ʻoia mau. Teie nei, tē taiʻo ra tātou i roto i te Paraleipomeno 2, hein, 2 Chroniques chapitre 7. Paraleipomeno 2, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13, e oti te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E ʻia ʻōpanihia e au i te raʻi, e ʻaita atu ra e tiʻa. E aha e tiʻa, e ua, hein? E ua. ʻIa parau vau i te vāvā e māmū i te fenua, e ʻia tuʻu atu vau i te maʻi i tōʻu ra mau taʻata. Taiva te Atua, ʻua taiva te taʻata i te Atua i terā taime. ʻUa taiva, ʻua ātea te taʻata i te Atua. ʻAita te Atua i niʻiniʻi faʻahou mai te ua. ʻUa tuʻu mai te Atua i te maʻi i roto i teie mau taʻata ʻo tei taiva i te Atua. Terā rā, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 14. Tē vai ra te piʻiraʻa a te Atua. E aha teie piʻiraʻa tā te Atua? Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, e ʻia faʻahaʻehaʻa mai tōʻu ra mau taʻata i te maʻirihia i tōʻu ra iʻoa. Hein? Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie. Te piʻiraʻa ia tā te Atua i piʻi nei ia ʻĪteraʻera i tōna tau, nā mua teie mau pohe e niʻiniʻihia mai ē. ʻUa piʻi te Atua e tātarahapa, e tātarahapa, tae mai i teie mahana, tē piʻi noa ra te Atua ia tāua, tātarahapa. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i te parau, te poro mātāmua tā te Atua i parau, tā Ietu, e aha tā te Atua parau, tā Ietu parau poro mātāmua roa o tei parau? Terā ia parau ē, tātarahapa, Tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. E ʻū nei, tē parau ra te Atua, nā mua vau e ʻōpani ai te raʻi, ʻeiaha te ua e maʻiri faʻahou mai, nā mua te mau maʻi e topa mai ai i roto i tō ʻoutou ao, nō te mea ʻua taiva ʻoutou iāʻu, tē parau ra te Atua ia tātou, ʻia parau ra te Atua i teie ʻīrava, ʻia faʻahaʻehaʻa mai tōʻu ra taʻata tei maʻirihia i tōʻu ra iʻoa. Mea peʻapeʻa roa. Tōna auraʻa, faʻahaʻehaʻa. Te taʻahiraʻa mātāmua, si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie. Tē parau ra te Atua faʻahaʻehaʻa mai. Te piti, tē nā ʻō ra ē, prie, pure. Te toru, tē nā ʻō ra ē, et cherche ma face. Tōna auraʻa tē parau ra ʻia ʻimi mai tōʻu nei mata, e ʻua fāriu mai tō rātou parau ʻino ra, e reira vau e faʻaora ai, e faʻaroʻo mai ai i niʻa i te raʻi, e faʻaʻore vau i tā rātou hara, e faʻaora vau i tō rātou fenua. Mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua paʻi te mau ʻātārite i tuʻuhia mai ai, nā mua paʻi te Atua nīnā i teie nei ao, nā mua paʻi te auahi i ʻitehia ai, tē piʻi mai ra te Atua i te tahi piʻiraʻa hōhonu mau ia tātou. E aha taua piʻiraʻa? Tātarahapa, pure, ʻimi anaʻe i te aro o te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻaroʻo ra tātou i roto i te mau pō e haerehia mai tātou, ʻua tae mai teie nei tirotiro Omicron, Omicron iō tātou. ʻUa hau te 40 taʻata o tei roʻohia i teie tirotiro. E aha te rāveʻa pūai nō tātou? Tē parau ra te Atua e faʻahaʻehaʻa, pure, ʻimi i te aro o te Atua. E faʻaora mai ʻoia ia tātou i mua i teie mau maʻi. Tiʻaturi ānei ʻoe i teie parau? Tiʻaturi ānei tātou i teie parau? Te manaʻo ra i muri mai i tā tātou parau. Nā mua paʻi te mau vivi e tuʻuhia mai ai. Nā mua paʻi terā auahi e ʻitehia ai. Tē tāparu mai ra te Atua iāʻu, nā mua roa. Tē tāparu mai ra te Atua ia tātou. E hoʻi anaʻe i te Atua ra, e tātarahapa. Te parau ia tā ʻAmota atoʻa e parau. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻAmota, ā? Mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo. ʻAmota. ʻAmota i te pene 4, ʻīrava 9, Amos, ā? Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻAmota i te pene 4, ʻīrava 9. ʻUa tāʻiri au ia ʻoutou i te tefuna e te ʻāveravera, i tā ʻoutou ra mau ʻō, e tā ʻoutou mau ʻō vine, e tā ʻoutou mau tute, e tā ʻoutou mau ʻōrive, ʻua pau ia i te vivi, e ʻore ā ʻoutou e fāriu mai i tōʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova. E parauhia ra te parau o te mau feiā faʻaʻapu. ʻUa tanu rātou i te mau māʻa, te vine ānei, te tute ānei, te ʻōrive ānei, te titona ānei. Tē parau ra te Atua ē, nā mua vau e tono ai teie mau vivi, nō te nīnaʻaraʻa i teie mau māʻa. Tē parau ra te Atua ia tātou ē, nā ʻō ra paʻi ē, e ʻore ā ʻoutou e fāriu mai iāʻu nei. Nā roto i te reo faufaʻa, tē nā ʻō ra paʻi, vous n'êtes pas revenus à moi, dit l'Éternel. Tōna auraʻa, ʻua faʻaʻita noa te taʻata i tō rātou ʻāʻau. ʻUa parahi noa rātou i roto i tō rātou hinaʻaro. ʻAita rātou e faʻaruʻe i te ʻino. I teie mahana, tē tupu ra tā tātou parau i teie mahana. E tē ʻite ra tātou ē, mai te merahi i faʻaʻoto i te pū mātāmua, te piti o te pū, te toru o te pū, te maha o te pū, te pae o te pū, teie ia mahana, e aha te haʻapiʻiraʻa i muri? Tē piʻi nei te Atua i te taʻata e tātarahapa, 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 tātarahapa. Nō te mea rā hoʻi ʻaita rātou i tātarahapa, faʻaʻotohia e te pū, tae mai nei te pohe. ʻO vai tei roʻohia te pohe? Terā hoʻi ia mau feiā tei taiva i te Atua. E terā mau feiā tei ʻore i taiva i te Atua. ʻAita rātou i aha? ʻAita roa atu rātou i fifi noa aʻe. ʻO vai te hōhoʻa? ʻĪteraʻera. Terā ia manaʻo tā terā taeaʻe e parau ra ia tātou. Terā paʻi mau pohe 10, les 10 plaies. Toparaʻa mai teie mau pohe, tei niʻa iho ia vai? Tei niʻa iho i te ʻenemi o te Atua, tei niʻa iho i terā mau feiā tei taiva, ʻaita te reira mau pohe i taehia i niʻa iho ia vai? Ia ʻĪteraʻera. I roto i te anotau hopeʻa tā tātou e fārerei, e haere atu, hōʻē atoʻa parau. Te pupu taʻata o te Atua, eʻita ʻōna e fāriʻi i te reira mau pohe. Mai te peu rā e pārahi tātou i roto i te hara, pārahi tātou i roto i te ʻino, ʻAita hoʻi e rāveʻa, tei roto hoʻi ia tātou, e tē parau ra ia tātou, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, tē parau ra te mau pū, tē parau ra te mau merahi, te haʻapiʻiraʻa e vai nei i roto i te mau merahi, te piʻiraʻa ia te Atua e tātarahapa, hoʻi anaʻe i te Atua ra, hoʻi anaʻe i te Atua ra, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha tātou e ora faʻahou ai i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua. ʻEiaha. E ora rā i tō tātou oraraʻa e te Atua. Te mea ia tā te Atua e hinaʻaro ra. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te Teuteronome, te pene 28, ʻīrava 15, ʻīrava 38, tē parau ra paʻi te Atua ia Mōte, mai te peu paʻi e faʻaroʻo mai ʻoe i tōʻu nei reo, si tu n'obéis point à la voix de l'Éternel ton Dieu, mai te peu eʻita ʻoe e auraro, tē parau ra les malédictions qui viendront sur toi et qui seront sur toi. Mai te peu ʻoe eʻita ʻoe e auraro mai i tōʻu hinaʻaro, mai te peu eʻita ʻoe e faʻaroʻo i tāʻu piʻiraʻa, terā ia hōhoʻa o te parau o te vivi, te ʻatarite, e tono mai te Atua i te vivi, te parau terā nō te aha, nō te pohe. E maʻiri mai te pohe i niʻa iho ia vai? Hōʻē i niʻa iho i te toru o te tuhaʻa. Tōna auraʻa e ʻere ia te taʻatoʻaraʻa o te taʻata. Hōʻē i niʻa iho i te toru. Terā ia mau feiā o te taiva. Nō te mea tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē piʻi ra te Atua i roto i terā reo here, i te aroha, i te faʻaʻoromaʻi. Terā ia reo tei faʻaroʻohia i roto i te ʻō i Etene. Te taime hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva. E parau ra paʻi terā reo ē, Atamu, Atamu, tei hea ʻoe? E aha paʻi te toparaʻa reo, ʻaore rā te toma o te toparaʻa reo tā te Atua e faʻaʻohipa nō te piʻiraʻa ia Atamu? Terā ia parau ē, ʻua ʻī te reo o te Atua i te aroha, teie taʻata tei moʻe. Te Atua tei here ia tātou nā mua roa. ʻUa haere mai ʻoia i ʻimi ia tātou, e te piʻiraʻa ia tā te Atua ia tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua, ʻia faʻaruʻe tātou i te reira mau ʻino. Haere faʻahou ā tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻite ra tātou i te parau ʻatarite, te auahi, haere mai tātou i roto i te toru o te manaʻo, tā te ʻApotarupo e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou. Rā symbole, mau taipe anaʻe, mau faʻahōhoʻaraʻa anaʻe terā. ʻApotarupo i te pene 9, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8. E te huru o taua mau ʻatarite ra, te parau ra ʻo te ʻatarite vivi, te huru o taua mau vivi ra, mai te puaʻahorofenua ia, i te faʻanehenehehia nō te tamaʻiraʻa, e tō niʻa iho i tō rātou mau upoʻo ra, mai te terona ʻauro, te huru, e tō rātou mata, mai te mata taʻata nei ia, e tō rātou rouru, mai te rouru vahine ia, e tō rātou niho, mai te niho o te riona ra. ʻAita ia vau i ʻite aʻenei te hōʻē vivi mai te niho, e niho riona tōna. E aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau i roto ia tātou? E aha ia huru vivi e niho riona tōna? Haʻapiʻiraʻa tō muri tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie nei. Tuatāpapa ia tātou i te parau nō terā niho, tō te vivi, hōhoʻa, ʻaore rā, mai te niho o te riona. E aha te faʻaauraʻa o te reira parau? Te reira manaʻo e ʻite-atoʻa-hia i roto i te Ioera, hein? Joël chapitre 1, Ioera i te pene 1. Mau ʻīrava faʻahoro anaʻe te reira, nō te tururaʻa i tā tātou ʻīrava tāmau, ʻaore rā ʻīrava tumu. Ok? Māramarama maitaʻi tātou, nō reira nehenehe tātou e taiʻo i roto i te Ioera i te pene 1, ʻīrava 4, e te ʻīrava 6, e hōʻē ā manaʻo i ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau te vivi, mai te niho o te riona ra. Tāmata paʻi ia tātou i teie nei, i te māramarama ē, e aha paʻi te auraʻa o teie parau. Tē parau ra tātou ē, te faʻaauraʻa o te vivi mai te niho o te riona ra, ʻoia hoʻi ia, terā ia parau ē, te hōroʻaraʻa ia te faʻaueraʻa, nō te haereraʻa ia, e tamaʻi, e tamaʻi i te pupu taʻata o te Atua. Terā parau i parau ē l'assaut étranger contre le peuple de Dieu. Tōna auraʻa, e tupu te tahi ʻaroraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua. Nō te mea ʻua topa i roto i te taivaraʻa, l'apostasie. E tupu terā ʻaroraʻa. ʻAroraʻa o te mau ʻaroraʻa atoʻa, le grand conflit cosmique. Te ʻaroraʻa i roto i te Atua, te ennemi. ʻAro i roto i te parau mau, i te parau hape. ʻAro i roto i te pupu taʻata o te Atua i teie mau taʻata o te taiva. E tē taʻa ra ia tātou i teie mau vivi, e niho tō rātou mai te riona ra, e faʻatupu rātou i te tahi ʻaroraʻa, i roto i te pupu taʻata o te Atua. Nā vai haʻapāpū ia tātou, nā te mau ʻīrava hoʻi e haʻapāpū ra ia tātou. Taiʻo mai ia tātou i teie nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, e hoʻi roa tātou i te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4. E aha tā teie mau ʻīrava e parau ra ia tātou? Tē nā ʻō ra ē, ʻua haere mai ra te ʻAtarite i niʻa iho i te fenua nei, nō roto i taua auahi ra, e mana tei hōroʻahia mai nō roto iāna, mai te mana o te mau pāta o te fenua nei. E ʻia aʻohia mai rātou ē, ʻeiaha e rave noa atu i te mau ʻaihere, te mau fenua nei, te mau rāʻau riʻi ora ra, e te mau rāʻau rarahi atoʻa ra, ʻo te mau taʻata rā, ʻaore te tāpaʻo a te Atua i niʻa iho i tō rātou rae, ʻo rātou anaʻe ïa. Teie nei, e ui paʻi ia tātou ē, ʻo vai paʻi terā mau taʻata, ʻaita te tāpaʻo o te Atua i niʻa iho i tō rātou rae? E ʻo vai terā mau taʻata, tē vai ra te tāpaʻo a te Atua i niʻa iho i tō rātou rae? Haʻapāpū roa ia tātou e ʻārue ra, e piti pupu taʻata i roto i teie nei ao. Te pupu taʻata o te ʻenemi, te pupu taʻata o te Atua. E te pupu taʻata o te Atua, faʻatāpaʻohia tō rātou rae. E te pupu taʻata o te ʻenemi, ʻaita tō rātou rae i faʻatāpaʻohia. E aha paʻi te auraʻa o te reira mau manaʻo? E aha te auraʻa o te reira parau nō tātou? E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau nō tātou? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine ē, te pae o te pū, tāna fā, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi, terā ïa pupu taʻata, l'oppresseur, ʻoia hoʻi terā ïa ʻenemi, e haere mai ʻōna, haʻafifi i te pupu taʻata o te Atua. ʻO vai taua ʻenemi ra? Taiʻo ihora tātou i te ʻīrava mātāmua o te pene 9, ʻīrava 1, tē faʻahitihia ra te parau o vai, o teie nei fetiʻa, e ʻo vai taua fetiʻa ra? Teie ïa oppresseur, teie ïa ʻenemi, ʻo vai taua fetiʻa ra? Tātane ïa, e haere mai ʻōna e ʻaro i te pupu taʻata o te Atua. Haʻapāpū faʻahou ra i tā tātou ʻīrava ia tātou i teie mahana ē, teie taime ē, haere mai ʻōna e haʻuti i te pupu taʻata o te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, Apocalypse chapitre 7, verset 3, hein? Pene 7, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, nā ʻō mai ra, ʻeiaha na e haʻuti noa atu i te fenua, e te tai, e te mau rāʻau atoʻa. Tē faʻaue ra te Atua i teie mau merahi i roto i nā poro e hā o teie nei ao. Nō te mea ʻua ineine rātou i te faʻatupu i te parau nō te ʻino, nō te ueueraʻa mai i te ʻino, te māuiui i roto i teie nei ao. Tē parau ra te Atua, hiero ʻoutou i te faʻatupu i te reira. Nō te mea i te ʻīrava i muri mai, ʻia hope rā te mau tāvini o te Atua i te haʻatāpaʻohia e mātau i tō rātou rae. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, symbole, hein, faʻahōhoʻaraʻa terā, faʻatāpaʻohia te mau pupu taʻata o te Atua i niʻa i tō rātou rae. I niʻa i tō rātou rima ʻatau, e i niʻa i tō rātou rae. Tē parau ra te Atua i teie mau merahi ē, hiero ʻoutou i te hāmani ʻino, i te faʻatopa mai te māuiui rahi i roto i teie nei ao, nō te mea e au te Atua e faʻatāpaʻo. Teie mahana tē faʻatāpaʻo noa ra te Atua i tōna pupu taʻata. E, ʻua ʻite ānei tātou? E, teie mau taʻata, tei faʻatāpaʻohia e te Atua, eʻita rātou e roʻohia i teie mau pohe. Eʻita. Teie mau pohe, nō terā ïa mau taʻata tei ʻore i faʻatāpaʻohia e te Atua. Mea faʻahiahia, te parau te faʻatāpaʻoraʻa, les sceaux, hein, le sceau de Dieu, e riro tātou i te tuatāpapa i te reira tumu parau i roto i te mau mahana i mua nei, terā rā, mai te peu e tiʻahia e te Atua, e ʻere ānei, mea faʻahiahia rā nō tātou i te ʻiteraʻa i te reira haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, le sceau est apposé sur les serviteurs de Dieu. E faʻatāpaʻo te Atua i tōna pupu taʻata. Nō te hōroʻa noa hōʻē hōhoʻaraʻa, te tāpaʻo tā te Atua e faʻatāpaʻo i tōna pupu taʻata, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻere nā te mau tāvini haere e titiro i tō ʻoutou mau rae, ʻaita, nā te Vārua Maitaʻi e faʻatāpaʻo i tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, tō tātou taʻatoʻaraʻa, nā te Vārua Maitaʻi, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te pāhonoraʻa i ʻō nei, te hinaʻaro o te Atua i ʻō nei, tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, tē vai ra tōna pupu taʻata. Tē vai ra te pupu taʻata o te Atua i roto i te anotau hopeʻa o tā tātou e ora nei. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, teie mau vivi e taipe ïa nō te pupu taʻata ʻo tei haere mai e ʻōrure i te hau o te Atua. Tōna auraʻa ʻenemi terā. Tē vai ra te tahi mau ʻenemi, e haere mai ʻoia e ʻaro i te pupu taʻata o te Atua. E te reira ʻenemi, ʻua ʻitehia i roto i te anotau pōiri. E rā ānei, la Révolution française. Mai te peu e nehenehe ʻoutou e taiʻo i terā ʻāʻamu i roto i te parau o te ʻōrureraʻa hau o te pupu o te Farāni i terā tau, haere mai ʻōna e haru i te mana, nō terā, tei hāmani ʻino i te mau taʻata atoʻa, ʻua tāpeʻahia tōna mana. E, nō vai taua mana ra, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 13. Mau taeaʻe, mau tuahine, Apocalypse chapitre 13. Ok? Tātara atu vau ia tātou i te tahi manaʻo. Hōhoʻa noa terā, avant-goût, nō te tahi haʻapiʻiraʻa faʻahiahia ia tātou ʻia māramarama. I roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi ē, Apocalypse chapitre 13, verset 18. Tei ʻō nei te paʻari. E ʻite i tōna ra, ʻa taiʻo ʻoia i te taiʻo i te puaʻa nei. Tei te taʻata hoʻi te auraʻa i teie nei taiʻo. Teie hoʻi te taiʻo iāna. E 666 tiʻahapa. Hein? E 666 tiʻahapa. 666. E nūmera terā nō te tahi taʻata, nō te tahi mana, nō vai terā mana. ʻApotarupo i te pene 13, e ʻite tātou i ʻō nei, nā puaʻa e piti, te puaʻa nō roto mai i te miti, e te puaʻa nō roto mai i te fenua. E hōroʻa te puaʻa o te fenua, ʻoia hoʻi te mana poritita, i tōna mana i roto i te puaʻa o te tai. E te reira mana e mana faʻaroʻo. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē vai ra tōna hōhoʻa, tē vai ra tōna nūmera. E tōna nūmera, terā ia parau ē, 666 tiʻahapa, 666. E ʻia tātara-anaʻe-hia te reira manaʻo, e topa ia i roto i te hōʻē iʻoa. E taua iʻoa ra, tē ʻitehia i niʻa i te taupoʻo o te taraiti. E taua taraiti ra ʻo te mana pāpā ia. E ʻia tae i te hōʻē taime ʻo te ʻōroʻa e faʻatupuhia te pāpā, e ʻōmono mai ʻoia i te tahi taupoʻo, ʻo tē parauhia te tiare. E niʻa i taua taupoʻo, tē vai ra te tahi iʻoa pāpaʻihia i niʻa iho. E te iʻoa o te pāpaʻihia, terā ia parau ē, Vicarius Filii Dei. E ʻia tātaʻi, e ʻia taiʻo anaʻe tātou nā niʻa i te rata, te nūmera, e roaʻa mai ia terā faito nūmera, 666 tiʻahapa. E aha te auraʻa o terā parau, te tamaiti a te Atua i te ao nei, terā ia parau ē, vicaire du Fils de Dieu. ʻUa faʻariro ʻōna iāna, e Atua, e tamaiti nā te Atua, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, māramarama maitaʻi tā tātou parau. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i teie nei ʻApotarupo i te pene 9, te parau o te faʻatāpaʻoraʻa, e riro atoʻa ʻōna i te faʻatāpaʻo i tōna pupu taʻata. E mai te Atua e faʻatāpaʻo i tōna pupu taʻata. E teie mau ʻatarite, mau viʻiviʻi tā tātou e parau ra, e haere rātou e ʻaro i te pupu taʻata o te Atua. I roto ia te tau pōiri tā tātou i tuatāpapa iho nei, mai te matahiti 538 i tae atu i te matahiti 570, 1798. ʻUa tupuhia te hāmani-ʻino-raʻa, ʻua mauhia te reira mana. Terā rā, mau taeaʻe, mau tuahine, e riro tātou i te tuatāpapa i muri mai. E aha te mea i ʻitehia i muri mai? ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 9. ʻApotarupo i te pene 9. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te Apocalypse chapitre 13, hein? ʻApotarupo i te pene 13, nā mua tātou e haere i roto i te pene 9, hinaʻaro ra vau e haʻapāpū ia tātou i te tahi parau, hein? I roto i te ʻīrava 3, Apocalypse chapitre 13, verset 3. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, verset 3, ʻīrava 3, ʻite atu ra vau i te hōʻē ʻāfiʻi nōna i te paruparuraʻa, mai te mea e paruparu pohe. Faʻaora ihora aʻera i taua paruparu pohe nōna ra, māere noa ihora tō te ao atoʻa e ʻua peʻe atu ra i taua terio ra. Paruparu, tōna auraʻa ʻua mauhia te mana o teie nei taraiti, i te hōʻē taime, e riro ʻōna i te aʻe mai i niʻa, e ʻite faʻahou ia i tōna parau. E te reira parau, ʻua tohuhia i roto i te parau nō terā pū nūmera 5, faʻaʻotohia i teie merahi. Taiʻo mai ia tātou i teie nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 9, Apocalypse chapitre 9, ʻApotarupo i te pene 9, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 5 ē, e aʻohia mai rātou, ʻeiaha rātou e rave pohe noa i taua mau taʻata ra, ʻia haʻamāuiuihia rātou, e ʻia pae marama, ʻia pae marama. Tōna auraʻa teie parau marama, e ʻāvaʻe, le mois, hein? OK? 5 mois, 5 ʻāvaʻe. E aha te faʻahōhoʻaraʻa i roto i te parau tohu o nā 5 ʻāvaʻe? Hoʻi mai tātou i roto i te parau. 1798, te tenerera Berthier, ʻo tē haere mai e mau te mana o te papa, o te taraiti, te Pie VI, ʻua tāpeʻahia tōna mana faʻaroʻo, mana porotita. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei 5 ʻāvaʻe, 5 mois. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira 5 ʻāvaʻe? Ça, calcul mental teie nei, mai te peu mea ʻaravihi tātou i roto i te mātuturaʻa, e au ia tātou ʻia tuatāpapa. 5 mois tōna auraʻa, nāfea tātou e tātara i te reira? Hōʻē mahana, parau tohu, hōʻē ia matahiti. Tōna auraʻa, i roto i teie nei 5 ʻāvaʻe, e tāipe ia te reira nō te aha? 150 matahiti. Terā 150 matahiti, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira? E hia mahana i roto i te ʻāvaʻe? 30. Tātaʻi pae tātou ia rātou, iāna, 5 fois 30. E aha ia te nūmera e roaʻa mai? 150 mahana. Tōna auraʻa e parau tohu terā. E tē taʻa ra ia tātou ē ʻia hōroʻa tātou i terā 1798, mauraʻahia te mana o teie nei taraiti, ʻāmui mai tātou 150 matahiti, ʻaore rā e 5 ʻāvaʻe, e topa ia tātou i roto i terā matahiti 1948, 1948. E aha te ʻohipa o tei tupu, tā tātou e taiʻo ihora i roto i te ʻīrava 3, i te ʻApotarupo te pene 13, e riro faʻahou mai ʻōna i te aha, i te rave i te tahi mana. I roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, tē parauhia ra paʻi te tahi traité, te tahi faʻaauraʻa, le traité de Latran. E aha te auraʻa o terā traité de Latran? Te traité de Latran, ʻua faʻaotihia i te tahi faʻatereraʻa o Mussolini i Itaria, e faʻahoʻi faʻahou ai te mana o teie taraiti. E tē taʻa ra ia tātou ē, nō te tahi noa taime, e ʻua hoʻi faʻahou mai terā taraiti, i roto noa ra i te tahi faʻanahoraʻa, e ʻere atu ra i roto i te parau o teie nei ao, tā tātou e parau i roto i te Vatikana, e Vatican, e mana tōna i roto i te Vatikana. Tē faʻatere ra ʻōna. ʻO vai te faʻaroʻo i teie mahana ē, e faʻehau tāna? Te Vatican. E ʻua hoʻi faʻahou mai te reira mana, ʻua tuʻu faʻahouhia mai te reira mana, terā mana, i roto i terā traité, tā tātou e parau ra ē, le traité de Laran, de 1929, ʻua hoʻi faʻahou mai te mana, mea iti roa rā. ʻO te mea nā mua aʻe nei, mana terā e faʻatere nei te parau o teie nei ao. Teie mahana, tei roto noa ʻōna i te parau o te Vatikana. E ʻita rā e maoro, e hoʻi mai ā ʻōna i roto i te faʻatereraʻa o te parau o teie nei ao. E tiʻa faʻahou mai ʻōna, e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine? 1929. ʻUa hoʻi faʻahou mai i roto i te faʻanahoraʻa a Mussolini. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te parau nō te piti o te tamaʻi, Seconde Guerre mondiale. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua taiʻo vau i teie puta, Les Crimes du Vatican. E faʻahitihia ra i roto i terā puta, i roto i te Seconde Guerre mondiale, mea rahi te mau tauihaʻa o tei ʻīahia, o tei fatu, o tei ravehia. E teie mahana, teie mau tauihaʻa, tei roto ia teie faʻanahoraʻa tā tātou e parau ra. Nehenehe vau e parau ia tātou ē, te ʻĒtārētia Katorika Roma, ʻĒtārētia moni roa aʻe i roto i te parau o tō tātou ao. Mai te peu ʻaita te manaʻo e hape ra, fare moni atoʻa paha tāna. ʻAita tātou i ʻite, mai te peu ʻaita te manaʻo e hape ra. Tē taʻa ra ia tātou i muri mai te tamaʻi rahi, ʻua ʻitehia te tahi mau mauhaʻa faufaʻa roa o tei fānaʻohia i teie mau taʻata. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, 150 années, hein? Taiʻo paʻi ia tātou ē, mai te matahiti 1798, mōti atu i te matahiti 1888. Te reira faito matahiti, ʻua hoʻi faʻahou mai te mana o teie nei taraiti, o tei moʻe na. Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao. 1798, ʻia ʻāmuihia plus 1150, 1948. ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te matahiti 1848? ʻUa haere te pāpā, te haereraʻa mātāmua terā o te pāpā i te fenua nō Marite. Terā te haereraʻa mātāmua i roto i teie fenua nō Marite. ʻUa haere ʻōna e fārerei i te mau faʻatere o Marite, ʻua tupu te tahi mau faʻaauraʻa i roto. Te mea rā tā hinaʻaro ra e parau ia tātou, ʻia au te mau ʻāʻamu o teie nei ao. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te reira tau atoʻa? Matahiti 1848, te reira te ʻite mātāmuaraʻahia te parau o te œcuménique, te ʻēkumene, tōna auraʻa, te ʻāmui-tahi-raʻa o te mau faroʻo. I te matahiti 1848, te ʻēkumene, l'œcuménisme, te ʻāmui-tahi-raʻa o te mau faroʻo. ʻIte mātāmuaraʻahia, ʻua haere te pāpa i te fenua Marite, ʻua tupu te tahi mau faʻaauraʻa, ʻua ʻitehia ē, ʻua ʻāmui tahi te mau faroʻo atoʻa o teie nei ao. Te ʻohipa ïa o tē tupu ra i teie mahana. Tē piʻi nei te pāpa i te ʻāmui-tahi-raʻa o teie nei ao. Tā tātou e parau ra i niʻa i teie paʻi, te fifi o te anuera, ā? E tā tātou e parau ra, ʻua moʻehia iāʻu te reira faʻanahoraʻa, terā rā, tē ʻite ra tātou ē, ʻua piʻi te pāpa i te mau faʻatere faroʻo o te mau fenua o teie nei ao, ʻia ʻāmui rātou, nō te feruriraʻa i te parau nō te climat. E ʻua faʻaoti rātou i roto i te faʻaotiraʻa ē, hōʻē taime i roto i te mahana, i roto i te hepetoma, ʻia faʻaea te taʻata i tāna ʻohipa, e riro te parau o te anuera, l'atmosphère, i te maitaʻi. Sabbat vert, dimanche climatique. Sabbat vert, dimanche climatique. E aha te ʻohipa o tei māʻitihia? Dimanche climatique. E aha te ʻohipa tā tātou e tīaʻi nei? Te mahana haʻamoriraʻa. Te mea ïa tā tātou e ʻite ra i teie mahana, te parau ïa e ʻitehia ra i teie mahana, ʻaita noa e faʻaea i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa haere anaʻe tātou i mua. ʻIa haere anaʻe tātou i mua. E ʻite tātou i ʻō nei ē, i roto i te la Révolution française, ā, te ʻāʻamu o te ʻaroraʻa i te fenua nō Farāni, ʻua mau terā mana. ʻUa mau terā mana, ʻaita te parau o te pāpa i ʻite faʻahou i tae mai i teie mahana, terā rā, manaʻo tātou ē, ʻua maitaʻi atu ā te tahi mau faʻanahoraʻa i roto i te parau o teie nei ao? ʻAita. E aha rā te ʻohipa o tei tupu i roto i tō tātou ao? ʻIa taiʻo tātou i te mau ʻīrava, ā, roto i te ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 10, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e ʻimi te mau taʻata atoʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, ā, e ō mai, e ʻimi Tātane te mau faʻanahoraʻa, e faʻaʻomo mai i roto i te parau o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te reira tau, mau taeaʻe, mau tuahine, tae mai i teie mahana, la Révolution française. ʻUa vaiihohia te parau a te Atua i te hiti, ʻua ʻite rā ʻoutou e aha te ʻohipa o tei tupu mai i roto i tō tātou ao? L'athéisme. Le matérialisme. Te ʻohipa ïa o tei tupu ra i teie mahana. ʻAita e pāpa faʻahou e faʻatere ra. Terā rā, ʻua haʻapūai faʻahou ā Tātane i te mau faʻanahoraʻa i roto i te faʻanahoraʻa athée. Te mau taʻata e parauhia athée, terā ia mau feiā tē tiʻaturi i te Atua. ʻUa ō mai i roto i te oraraʻa, i roto i terā ʻaroraʻa o te Farāni, la Révolution française. ʻUa ō mai te athéisme et le matérialisme. ʻUa ō mai i roto, e ʻere anaʻe te reira anaʻe tei ō mai i roto, e aha te ʻohipa o tei tupu mai i roto, ʻua tupu atoʻa mai te parau nō te rationalisme, tōna auraʻa, nā roto i te māramarama feruriraʻa, ʻaita te Atua, Dieu n'existe pas. Nā roto noa i tō tātou māramarama, la pensée. ʻUa ō atoʻa mai te parau nō te évolutionnisme, Charles Darwin, tē taʻa ra ia tātou nei, ʻua ō mai terā mau haʻapiʻiraʻa tae mai i teie mahana, muri mai i te reira mau faʻanahoraʻa, tē tāpeʻaraʻahia te mana o te taraiti, ʻaita te ʻohipa i maitaʻi. Au contraire, ʻua rahi faʻahou ā te tahi mau ʻohipa o tei ō mai i roto i te oraraʻa o te taʻata, tē parau ra vau ē, athée, mau feiā tē ʻore tiʻaturi i te Atua, le matérialisme, pūai roa te taʻata i niʻa i te ʻohipa materia i teie mahana, te parau nō te rationalisme, ʻoia hoʻi Dieu n'existe pas, c'est la pensée, c'est l'intelligence de l'homme, te māramarama o te taʻata. ʻUa ō atoʻa mai te parau te évolutionnisme, nō roto mai tātou i te ʻanimara, e ʻua ō atoʻa mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau nō te communisme, te parau nō te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, teie paʻi mau philosophe tā tātou e parau nei ē, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa. Tāʻu nā hinaʻaro ra e parau ia tātou, te haʻapiʻiraʻa nūmera pae, te pū nūmera pae. Noa atu te mau hāmani-ʻino-raʻa o tei tupu, ʻua mau te mana o teie taraiti, hinaʻaro ra rā vau e parau ia tātou ē, ʻua rahi atu ā te fifi i teie mahana. ʻUa rahi faʻahou ā te ʻino i teie mahana. E ʻua ʻite te ʻenemi ē, le moyen, te rāveʻa, e ʻere nō te faʻatamaʻi faʻahou, nā roto ia te ʻoʻomoraʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa hape i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. E hinaʻaro ra vau e parau ia tātou nō te pūʻohu-roa-raʻa ē, tei roto roa tātou i terā oraraʻa i teie mahana. Pūai roa te taʻata i niʻa i te parau o te oraraʻa materia, te oraraʻa ʻaita te Atua, rationalisme, e ora noa ʻoe iā ʻoe iho. Terā, e haʻapaʻo noa ʻoe iā ʻoe, haʻapaʻo noa vau iāʻu. Terā te ʻohipa e ora ra i teie mahana, l'évolutionnisme, ʻua ʻino roa te taʻata i teie mahana, ʻua vaiiho-roa-hia te parau a te Atua i te hiti. E tē piʻi mai nei te Atua ia tātou, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau, Tā tātou e parau ra i roto i te Paraleipomeno 2, 2 Chroniques chapitre 7, tātarahapa, hoʻi na i te Atua ra, mau taeaʻe, mau tuahine, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu. Terā tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua tāhuri riʻi tātou i te tahi miniti, terā rā, tē ʻōpani nei tātou i te manaʻo, nā roto i te faʻaitoitoraʻa ia tātou ē, te piʻiraʻa a teie mau pū e faʻaʻotohia e te mau merahi, tātarahapa, hoʻi anaʻe i te Atua ra, tē fātata mai ra tō tātou Fatu. Nō reira nō tātou i teie mahana, ʻia maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, roto i te roaraʻa o teie hepetoma, parau mau, tē tae atu ra tātou i roto i te mau ʻōroʻa e fātata mai nei i mua ia tātou, tā mātou noa e hinaʻaro ra e parau ia tātou, ʻia hau noa tātou, haʻapaʻo maitaʻi ia tātou, ʻia ʻore te tahi mau fifi ʻia parare atu, e ʻua tae mai teie nei tirotiro i ō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, teie mau ʻōroʻa e fā mai nei, pārahi noa tātou i tā tātou mau tamariʻi, tāmaʻa noa tātou i tō tātou mau taeaʻe, mau fētiʻi, ʻoaʻoa tātou i roto i te oraraʻa tā tātou e haere nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Pure tātou i te Atua. Te Atua maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō teie parau maitaʻi tā ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou. ʻOia mau, parau nehenehe teie. Nō te taime ra poto nō mātou i teie hora, terā mai te Atua. Nā ʻoe e faʻaitoito ia mātou, e tē piʻi nei mātou, ʻo ʻoe ia mātou, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mātou ia ʻoe ra e tō mātou Fatu. Terā mai tā mātou pure, haʻamaitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e haʻamaitaʻi atoʻa ia mātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e tā mātou pure i te Atua nō teie nei taime, teie ʻaiū, ʻoia hoʻi, ia Teanuhe, faʻatau, ʻaiū fānau ʻāpīhia, tei roto i te pohe, e te ora, tā ʻoe te Atua e ʻite na. Tē pure nei au nō teie ʻaiū fānau ʻāpī e tōna metua tāne, metua vahine. Nā ʻoe e tauturu ia rātou, ʻua ʻite mātou i te Atua, nō ʻoe taote, nō ʻoe te ʻite, te paʻari, te māramarama, ʻo tiʻa te taʻata i roto i tāna mau rāveʻa. ʻĀreʻa rā ʻoe te Atua, ʻaita ia. Nō reira, tē pure nei mātou i te parau o te faʻaoraraʻa nō teie ʻaiū tā mātou. E ʻia hōroʻa ʻoe i te ʻoaʻoa i roto i teie ʻutuāfare o teie nei taeaʻe tuahine, nō te fenua nō Huahine e tō mātou Fatu. Terā ia tā mātou pure, i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.